Hwnkhe haini hai lamsogo Sikla Jorani Phan ani YouTube channel o. Phaidi chwng tini haini hai kaisa story ni bisingtwi khlaiwi swrwng laianw. Tini ni ani topic hwnkha khe mohai, khoroksa chwrai hino, school ni student. Bo daily school thango bini bayarok bai. Ekdin salsa hwnkha khe bini friend ni boi khogwi tubui phaikha hino. Khoroksa chwrai ta. Boi khogwi tubui bumano phunuk paikha nogo. "Ama, ama, naigradi, ani dol rokni boi tini ang khogwi tubui phaikha. Ba, bwswk thasna," hinwi sapho. Abo se buma tamo kha hin, buma tamo khai khe hin, manwi khogwi tubui phai hin sakha hwnkhe buma rokni tamo reaction wngthok naila. Abo se a buma tamo sa, wariri khai se phikung buthephu. Hinkhe no chwrai encourage wngkha. Hinkhe hai kheno bo je sujuk manphuru bini dol rokni mungsa mungsa manwi bo khok khogwi tubu. Am hai khe mota moti sida sikok mani rwngsai tongkha hino bo. Aboni yagulo khe tamo wngkha, om hai kheno bini dol rokni khe bo manwi tep tep khe tubui khok khogwi tubui phai ta. Buma bo nogo kunu swngya wngkha hwnkhe. Ulo khe noksa nok arini, chini to nok gana gini rogo kwbangma noksa nok ari borok tongya diba. Noksa nok ari borok rokni se manwi khokna chengkha bo aphuru khe. Nogo to kunu hwnjaya, support se manwi tongo. Buma to sijak, tobo kunu to hwnya. Noksa nok arini, nok gana gini borok rokni mungsa eka mungsa manwi je sujuk manmani no bo khok khogo. Am hai. Hinkhe am hai kheno bo mota moti elakao ekdom bo sikok kwrwng sijagwi tongkha. Ekdin salsa khe bo manwi chikon mikon ni, agi to manwi chikon mikon se yak rwo, ulo hwnkha khe bo manwi kotor kotor dami dami manwi no bo haino bo khoknani chengkha hinwi sao. Bwkha rakte rakte, bwkha rakte, bwkha rakte, bwkha raksogwi thangkha ta. Ekdin salsa khe kaisa nok gwnang sani nogo manwi kotor khokmani jorao hwnkha khe bo sikok manjagwi rikha. Sal bwswk le koton sina ba sikok manjakha hino. Manjakha hwnkhe tam khaikha, bubo bujakha hino. Sikok rokno chwng gana gini nukha hwnkhe nuk bwle. Kaham khe thas khe bubo bujakha hino. Aphuru khe thana o bahaino police ni yago bahaino yapharwi rohorjakha hino. Hinkhe tamo wngkha, jephuru thana o sogwi kha, ulo hwnkha khe no court o tlangjagwi bono mane bichar khlaijakha ta. Hinkhe bini bichar mo hai khe phaikha je, court rok bono saklaikha je, bono mane phasi khlaiwi bwthar sidi hinwi court rok bai order khaijakha. Tangwi hinmanle bono jail o slangjagwi je bono tamo hwnai investigation khlaijagwi bini aswk khe kolokma din bo khogwi phaimani. Podre pod aphuru bini thani o tamo hwnai dus phaikha ta. Aphuru bo phonana rok khokmani, aphuru bo donana rok khokmani. Abo hai khe kwbangma borokni complain bini thani o aphuru sogwi kha. Age bo bui si tongo, sondeho wngwi tongo, hai phano o baithang proman maya ni bagwi aphuru bui age bono romlai maya. Hinkhe aphuru to bo waisa bai no bo red handed manjakha. Hinkhe om hai khe court rok bai order khaijakha bono phasi khlaiwi bwthar sidi. Ulo khe tamo wngkha, bono to tabuk phasi khlai order omo bwtharjak sinai. Hinkhe court rogo bo haino phasi khlai bwtharnani hwnphano chwng cinema rok nukya diba na, koyedi rokno, "Nini last, nwng tamo muchungmani tong, nini last wish?" hwnwi swngjakha hino. Aphuru khe a koyedi hai hwnwi sakha, "Ano ama bai waisa malai rwdi," hwnwi saphu. "Ano ang thwiya kwsani swkang ama bai waisa malai rwdi." Hinkhe buma bai malai rwnani bagwi bebosta khlaikha. Kwchalni simi buma bwsalano nuhokha hinkhe no muktwi bai kungtwi bai kabwi tongjakha ta aphuru. Hinkhe aphuru khe, aphuru kabwi ba tamo wng sina ba na. Bwsala tamo wngkha hin, bumano jephuru gana o nukha, gana o sokpai phuru wngkha hinkhe, je phan tongsak bumano phungsa rwkha phu. Aphuru khe a sikok hai hinwi sakha ta. Boni gana o to police rok bo tongo. Hai phano bo thamchi wngmani, bini thani o thamchi bo chakliya, bumano yak sogwi rikha hino. Tai bo aphuru kaptwtwi sakha. A police gana gini joto tongnai rokno bo sai khna rikha ta. "Norok ang amano hai khe yak sokmani norok wana khna. Tai norok hwnkha na, omo kobor se khakana rok hwnwi norok ano hwnwi lai khna. Asole hai si khna bai di. Ang tini bwtharjaknani bagwi ang je thangwi tongmani, abo amani dara twi se ang mo hai wngo, hwnwi bo saka. Tangwi hwnmanle, ang jephuru puila manwi khogo, ani friend ni ang jephuru boi khogwi tubui phaio, ang amano ang sapai phuru, ama ano mana khlaiya, ano khorai rwkya, bo ano kaham phwrwng rwkya, ang khogwi tubui phai phuru, bo ano mwnwiwi se phikung bwthwi bai ano encourage khaio. Abai khe se ang aste aste ang sikok loi wngwi thango. Ama, ang tini je bwtharjaknani omo hai khe thangmani uklogo, abo ama se dus. Ama judi se aphuru ang deraui koroui cherai phuru amhai wng tong phuru ano phwrwng rwkha hwnkhe, amhai to angni baba hai wng maya, irai wng maya, tangwi nini dolrokni manwi bo khok, amhai khok maya, sok maya hwnwi judi samani hwnkha hwnkhe, ang tini mohai jaga sokpai glak khamu. Ang tini thwina nangmani dus, abo amani dara twi se. Khwnabai di, takhuk bukhurok, hwnwi bo saka ta, ani jeto o kok khwnai tongnairok, gana gini tongnairok. Norok bwsarok jephuru chaya khlaio, mane kaisa samung hamya deranani samung jephuru tangwi tongo, norok sirwkha hwnkhe aphuru encourage ta khlai di, mana khlai rwk di. Hai hwnwi a sikok o bini gana gini tongnairokno saka hwnwi thao ta. Dosto rikhe omo hai. Omono tai kono alada khe explain khaina nangya. Ekdom srai srai omo. Hai diba na? Naidi, chwng kwbangma jorao chwng jara guardian wngnairok. Bwsa bwtwirokno twi jephuru noksa nok arini bororok nini chwrai hai wngsi tongkha ble, hai se wng tongkha ble hwnwi jephuru sao. Ang buma bupha si kunu wngjakraya. Norok tamo o hairok se kokrok salai twrwng kwbangma parents rok. Guardian ni mokol to do, omo to tai buma bupha rok si tong phano se bwsa rok no haiya, om haiya, tangwi hai khe bo wngkha hwnwi hwnna no karwi le ulta se encourage se khaio. Phaidi, chwng chini chwrai bwsa bwtwi noksa nok arini chwrai khonairok jephuru samung hamyao yapri seo. Ulo lomwi thangwi chwng tei narwgwi maya. Puila borok step yapri ridro phuro chwng aphro se sirwgwi borokno phwrwng rwngna nango. Aphro se mana khlai rwngna nango. Khunjur mothorwi phano, thapra phungnwi phungtam rwi phano, a jorao se chwng swnam rwknani. Ulo loi wngbai sogwi, sikok rwng sok baiwi, samung hamya rwng sok baiwi, dera bai ba, nwng aphuru jeswk phano muktwi bai kungtwi bai kak di, aphuru tei wngliya, bo loi wngwi thangkha. Haini bagwi phaidi, chini gana gini rogo chwrai khonai rok amhai judi no, chwng niji bo ta, chwng niji bo loi hamya wngdrop phuru chwng sirwgwi tongkha hwnkhe, aphuru se chwng omono, mane, sakno swlainani nango, phwrwng rwngnani nango, ulo loi lomsok bai ya. Phadi, tinini ani video mosok nwngnai, ani o tinini message ni twi norok kisa swk phano swrwngmung tong bwla hwnwi norok wngkha-o achai kha hwnkhe, norok o video ni bising twi subscribe khlai di, tei share khai di, tei chajakma chajakya comment rok bo haini khlai di ta. Hwnkhe aswkno next time haini hai norokni bagwi swrwngjaknai video tubui phai phinai. Jotono no hambai.